Hun pha hong pia Jesu i Pasian in minthanna ngah tawntung ta hen. Sihna om lo hi lo a, natna om lo hi lo a, tuate kiang panin ah, tuate lak panin ah, natna satna panin ah hong kem Jesu i Pasian in minthanna ngah tawntung ta hen. Online pan a hong en, inn pan a hong en ahi zongin ah, om omna pan a hong en mimal kim khempeuh tungah i Jesu i Pasian in ama min hanga nopsakna thupha hong pia ta hen. Dam lo mi khempeuh damna ngah hen la, suakta lo mi khempeuh suahtakna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah i kikupkhop dingin ah Lai Siangtho thulu kong teel ahi. Jesu tawh kitenna mopuan taktak cih thulu hi a. Thulu pen bang hiam cih leh khatvei gen pha kik ning in ah, Jesu tawh kitenna mopuan taktak cih thulu i nei ding a. Lai Siangtho kong tangtel kikum pah in ah simsuk pah ciatciat ni. Isaiah a lian 61, a neu 10. Topa in, Topa hangin nakpi takin ka lungdam ding a, ka Pasian hangin kipakin ka diang ding hi. Bang hang hiam cih leh zipipa mo hoih, puan hoih tawh kizemin, mo thak nu a suang manpha tawh a kizep mah bangin, amah in hotkhiatna puan kei hong silhsakin thuman puanpi tawh kei hong tuam hi. I simkhiat kammal Jesu Pasian minthanna hi ta hen. Khat sim lai ni. Jeremiah a lian 6, a neu 16. Topa in, mite tungah lam ka bomah ding unla khua dak un. Lam hoih ahi lampi luite dong unla tawn un. Tua hileh na tawl uh a dam ding hi, a ci hi. Leitungah haksatna, gimna, tawlna tampi tak om a, ahi zong hih Lai Siangtho ah tuni-in ah hih lai Jeremiah lian 6, a neu 16na ah tawldamna hong pia thei, lungnop tawldamna hong pia thei bang hiam cih leh lam lui ahi lam, lam ka bomah ding unla, lam hoih ahi lam lui dong unla tawn un ci hi. Lam lui Pasian i cih Lai Siangtho cih tuni kikum khawm ding hi hang. Tua tawh tang nih kong sim lai ding a, Lai Siangtho pen mun li khawng kong sim ding a. Jeremiah a lian 2, a neu 32. Nungak khat in a kizepnate a mangngilh thei hiam? A kipina mo nu in a mo thak puante mangngilh thei ahi hiam? Ahi hangin ka mite in simzawh loin ni tampi kei hong mangngilh uh hi. Tua hi henla, i sim lai dingin ah Galati, lo, Rom Lai Siangtho. Rom Lai Siangtho sim pha kik ni. Rom a lian 5, a neu 14. Ahi hangin Adam khang panin Mosi khang dong sihna in Adam khialhna bangin a khial lote nangawn a uk hi. Tua Adam in a nunung ciang hong pai ding mipa lim ahi hi. I simkhiat kammal Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu hong pai ding ahih mah bangin ah, hong pai ding nai mahmah ta ahih mah bangin ah, hong pai tak ciangin ah hih pawlpi hun a, a mi siangtho khempeuh pen amah i thupiak bang, amah i uniform hong piak bang a silhte pen la ding hong pai ding ahih mah bangin, gam khat le gam khat pen gal kidona om le zong galkap, galpuante pen khat le khat kibang lo hi. Bang hang hiam cih leh puan, gam khat in puan hoih tak a neih mah bangin, vangam i tun nadingin ah Jesu in amah tawh kipawlkhop theih nading puan hong pia a, tua puan in bang hiam ci-in ah tuni sanggam u le naute kingaihsun mahmah dingin ah kikum ding hi hang. 2017 kum in ah mang mu in ah ken, mang ka muh pen ka susi sep laitak in ah, ka susi ka sepsep laitak in ah ka pumpi pen nusia, Nusia in ah ka pumpi pen, nusia in ken ka pumpi pen en in ah, tua teng, tua tak ciangin ah a si dingte pen koite kuan dawn ding a, i sih ciangin hell gam i tun takteh kuan hong dawn ding a, vangam a tungte kuan dawn ding hiam, hell gam a tungte kuan dawn ding hiam cih pen Topan 2017 kum hong musak hi. Hell gam tung ding ahih nak le puanvom mi nih hong pai in ah, USA khawng i tun tak ciangin ah i case worker te in ah vanleng kuan hong dawn in ah sai hong thu dan a, hell gam tung ding ahih leh puanvom nih in ah dawn letlet, dawn letlet in ah, vangam tung ding ahih leh puanpak mi nih in dawn hi. I sih ding lian tak ciangin i tun nading mun i case worker te in dawn a, tulai dah i puaisa te in hong dawn hi. Aw, sih khit tak cianga nuntak i zot nading gam kitel pah lianlian a ve maw ci-in ah ka mu a. Tua khit tak ciang ka pumpi pen bang a mu ka hi siam ciang ni cit taka nin kihhuai mahmah ahih manin ken zuan kik nuam nawn lo. Zuan kik nuam nawn lopi in bang hangin i pumpi pen ei deihtaka kizem a hoih i kisak hangin kha tawh i et khit tak ciangin ah ni cit taka nin a, zuan kik nuam nawn lo zah dongin ah nin sa ing. Ka gennopna sanggam u le naute aw, tulaitakin ah na melhoihna, na thacinna, na pil na siamna muang kha ken. Na sih khit ciangin na tun nading kuan hong dawn ding hiam ci-in ah lungngai in. Halleluiah. Khat 2017 kum man ah khat mu leuleu in ah, mi siangtho laktohna om in ah, van ah pengkul hong tum ding hi, hong kitum ding hi ta. Tua hong kitum ding hi ta, ready a cih lian tak ciangin ah van mi siangthote meipi ah hong paisuk in ah, pengkul hong kitum lian tak ciangin ah tua ei hong dawn kha in pen lentohpih hi. Hong lentohpih tak ciangin ah bang hiam cih leh, i len khit lian tak ciangin ah i kha mangthang mat zahzah i pum tungah tuang a, i kha mangthang mat zahzah i pum tungah tuang ei. I siatna lah tuang ei, i hoihna lah tuang ei. Khat le khat pen ken tua na ka sem, ken tua ka sem ci-a a kici zaw sawn ding om lo in ah, gen kul a kimu sitset hi. I len tak ciangin a khitui luan cih taka luang a, aw Jesu aw, kei hizah bek tawh hong paito ing, mi mawhpi ing ei. Aw nang a ding ken bangmah sem keng ei, Jesu aw, ci-in ah tua pipi in ah ka lengto a. Tua pen bang hiam ka lento ciam leh, Jesu pen vantung nopna nusia lei-ah mi bangin hong pai a, hih a kihhuai gitlohna, khang gitlohna leitungah hong pai pen lamdang kisalawh mahmah ahih manin, aw nang i sep leh ama ing sepsak pen kikhai lo mahmah ahih man Jesu kiang leng ding takpi pen khitui luan cih taka kiluang mawk hi. Ahi zongin ah khitui luan cih ta luang kawmkawm in ah ka lentoh tak ciangin ah vantungah khuavakpi in ah a thuap thumna hong kap pai in ah, tua hong kap pai pen bang hiam cih leh, a aw in ah bang hiam cih leh, kha mangthang na man mah hiam, hi masa lo hi. Pongman na kikhawm hiam, hi masa lo hi. Tua teng a aw. Aw, leitung haksatna tam mahmah ta a, leitung haksatna mi tampi tak a mite puk a, aw mi tampi takin nungtolh mah ta se leh, keima min hang a citak ka mi siangthote aw, kei tawh ankuang umkhawm ding hi hang ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu min hangin na cihtaknate Jesu bangzah ta lungdam ahi hiam? Na omna Jesu a lungdamna ding Jesu min manpha na omna na paipai in ah a kem dingin Jesu in a thakin tuni-in hopih ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Lai Siangtho sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, leitung i khualzinna gam hi a, leitung i khualzinna gam ci ahih manin ah om suak nading hi lo hi. Khualzin khat in ah a khualzinna nopsa leh inn lam ah te bangzah ta lunghimawh ding a hiam? Khualzin khat in ah a khualzinna sum le pai khawng nu le numei tawh ahi zong tangval tawh nuamsa leh inn lam ah te bangzah ta lunghimawh ding a hiam? Ngaihsun in. Tua manin hih leitung i khualzinna gamah en leitung nopsakna sungah nuamsa kha ahih manin Pasian in van panin bang tawh hong hopih hiam tu-in ah? Na khualzinna nang i nopsak ken ka thei kei hi. Khualzin mi hi aw leitungah, leitungah i khualzin mi ahi a kip khuapi ding hi lo hi. Hih teng sangin muanhuai zaw vankham khuapi ah Jesu in hong bawlsak khol a. Nang a dingin a tawntung nam nih om a, Jesu thu na man kei leh a tawntung hell mah na tung ding a, Jesu thupiak bang na zuih leh a tawntung, tawntung van Jerusalem Topa'n bawlsak khol hi. Sanggam u le naute, na khualzinna nang na nun na hun manpha bangci zat na hiam? Na hun manpha bangci zang na hi hiam ci-in ah a thakin ah tuni kong ho masa hi. Aw, tu laitakin ah nidangin ah i neu lai khawngin ah khua khat ah radio pen nih le thum om hi. Thu pen kithei hak mahmah ta a, tua hun lai. Ahi zongin tu laitak na phongah, na tawikhut ah leitung thu tuamtuamte om hi. Na phongte lungnopna hong pia nawn lo a. Aw, leitung kinna na mitsuan tak ciangin maw, nidanga sanggam bangin na tutkhop a na nuih khop linlinpi tu-in ah, aw, kikhat le khat kihawh ngam lo zah dongin ah leitungin ah zingvai hawm ta. Aw, tua laitakin na kiangah Jesu om lam na thei kha hiam sanggam? Aw, mi kiangah na haksatna na gen leh maw, mite in hong kih ding hi. Mi kiangah na natna na gen leh maw, mite in hong kih ding hi. Ahi zongin natna a kih lo a damsak nuam Jesu sam in. Halleluiah. Halleluiah. Aw, Jesu in kei hong sam un. Kong khak kiu a, kong honte tungah an le tui ka ne khawm ding ci in. Na ante na tuite Jesu in hong siamsak nuam in a hun pia in sanggam u le naute. Aw, halleluiah. Sanggam u le naute aw, leitungah khamuang kha ken. Hong uk kumpite na leng zong lungmuang zo nawn lo in ah, sinkham lungkham om a. Kumpite kumpi, tote Topa Jesu muanhuai hi. Pasian in lai hong khak a, tua Lai Siangtho sim in aw, Jesu in ah khamuanna hong pia ding hi. Natna satna kuamah kiangah a gen ngam lo. Siluang natna tawh a kidim kum 12 nu, nungak nu ngaihsun ve. Bangzah ta lunggim ding hiam, a natna gen leh suang tawh kideng lum ding hi. Ahi zong tua natna satna khempeuh mi tungah gen lo a, Jesu tungah gen nopna lungsim tawh Jesu khephung zuan a maipha zong hi. A maipha zong hi, a maipha zong hi. Siluang natna tawh a neihsa khempeuh siavuan siamahten bawl a, a neihsa khempeuh bei ci hi. Sanggam u le naute aw, nang mipil misiamte i pilna siamnate, na neihsa na phong sum thun lianga phong na set hangin, tuate lungnopna hong pia lo si etsakna hi a. Jesu puanmongte a lawnte damna ngah a ci ahi. A khiatna in bang hiam cih leh, Jesu puanmongte in cin bang hiam cih leh, sanggam u le naute aw, Jesu tun nang na lawng thei kei a, damna hong piak in ama min hanga tuiphumna in damna hong pia ci etsakna hi. Halleluiah. Mipi tam mahmah. Mipi kiphul maimai ta leh, Jesu in amah a lawngte thei ahi. Bang hang hiam cih leh damnopna tawh a lawngte thei ahih manin, kha cina, taksa cinate a lawngte thei ahih manin, Jesu in mi phon lakah kikokhia. Tua natna satna pen mi tampi lakah teci hoih pen tuni dongin a kigen hi. Sanggam u le naute aw, tu laitakin na lunggimna, na kha natna, na taksa natna, Jesu kiang ko lecin maw, Jesu in vankham khuapi ah mi tampi, tulza tampi lakah nang pen teci hoih ding hong teel hi. Halleluiah. Sanggam u le naute, na sih khit ciang koi tengah pai ding na hiam? Na sih khit ciang koi tengah pai ding na hiam? Tua lungngaih hun mahmah ta hi aw, sanggam u le naute. Leitungah lai tampi tak om a, tua laite in a lungnopna hong pia zo lo a, sinkhamna hong pia. Ahi zongin Pasian in kei tawh hun hong la un, note kiangah aw kong om nuam den a ci Jesu hi. Sam den ding hi hang, hong leng nuam Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin a Pasian in leitung na khempeuh bawl a, a bawl tak ciangin Adam le Evi pen na khempeuh singkung lopa pen thupiak ziauziau a bawl hi a. Ahi zongin Adam le Evi pen ama khut ngiat mah tawh bawl ahih manin Pasian aituam it diak hi. Nang zong na inn le na lo na mawtawte sangin nang Jesu in hong it zawk lam na mangngilh kha hiam? Na sanggam, na bet le na phungchang hong it zaw Jesu hi. Leitung ki-itna maw, ngaihsun ve. Tulaitak a na nu zong muang ken, na pa zong muang ken, na u na sanggam muang ken. Hih natna ngah kha zenzen lecin na kiangah kuamah om ngam lo hi ven. Leitung ki-itnate tua zah a kihhuai. Leitung tua zah a, leitung ki-itnate tua zah a a kip lote bang hang mitsuan ding hiam? Aw natna, satna, natna gilo na neih laitakin Jesu na kiangah om a, hong damsak nuam ahi lam na mangngilh kha hiam? Adam te nupa nuamsa lingling, nuamsa lingling a om laitakin, aw khat le khat nui lingling a kino a om laitak un, khemna hong tuak a Satan kamah hong mang hi. Satan kamah hong mang a bang ci hiam? Satan in tua i innkuan sung nopsakna, innkuan sung damna hong za ahih manin, Adam te nupa pen bangci khem ding ka hiam ci a sun a zan hong lungngai a, Adam te nupa pen a khem zawh nading Satan pen hun tampi pia ahih manin, eite in zong Satan in hong khem zawh loh nadingin Jesu in hun pia leng, Satan pen cikmah hun in ah ei innkuan sungah hong teektang lo ding hi. Jesu min tawh sam ngiat in Jesu, halleluiah. Adam le Evi gulpi in hong khem ta. Gulpi in hong khem tak ciangin ah, aw singgah ne ken, na nek nung na si ding uh hi ci Pasian kamciam pen hong nek ni uh tak ciangin, ne lecin na si kei ding uh, na Pasian tawh kibang ding, na kibang ding uh ci khem ahih mah bangin, hong ne takpi uh, hong nek uh tak ciang maizum citak a maizum uh a, a han a dimel thong thei nidang a kikawi pen amaute ngel mahmah zong kikih hi. Amaute ngel mahmah zong kimaizum hi. Kinungngat phial kha ding hi sanggam u le naute. Tulaitakin maw Satan in hong khemna hang khat le khat kikihzah khop in ah i om a, Eden huan a gulpi hong khemna gute tu in ah Satan in leitung a zingvai hong hawm ta a, Adam te nupa dai in ah ka om laitakin, aw khat le khat kimu ngam lo. Amau i lungnop nadingin ah, amau i zahmawh khuh nading theiteh hong khuh uh hi. Theiteh in ah hong khuh tak ciang amaute ngel in ah, aw tua zumte uh pen nisan kap ta leh, nisan kap leh keu pahpah, keu pahpah, keu pahpah ahih mah bangin, sawt kikhom lo in a maizumna uh bei thei tuan lo hi. Tulai sanggam u le naute, natna sat hangin pawlkhat tuilum dawn in, pawlkhat in lothang ne in, hong ci a sawt kikhom lo a, tua tawh kibang ahi hi tulaitakin ah. Adam le Evi bawltom theiteh in a zumna uh khuahuh zo lo in maizumna pia semsem a, Pasian aw zak ding lau tektek hi. Sanggam u le nau aw, mi kammel, mipil, misiamte kamngen um kei ni a ci hi keng. Tuate nambat khatna na koih le theiteh dangah a keu pahpah nuntakna kam ahi hi. Jesu in hong telsiamsak ta hen. Nitak lam tak ciangin Jesu hong pai, Pasian hong pai ta. Nitak lam tak ciangin Pasian hong pai ta. Pasian in nidang in ah a sap ngei lo aw hong zang ta hi. Adam aw, koi teng om na hiam? Adam aw, koi teng om na hiam cih sam hi. Bang hang hih aw tawh koi teng a om hiam cih sam sese hiam cih, a omna mansa nawn lo ahih manin Pasian, Adam aw, koi teng a om na hiam cih sam hi. Tulaitakin nang sanggam u le naute aw, Satan hencipna na om laitakin Jesu in ah, aw ka ta aw, koi teng a na om na hiam? Aw ka ta aw, koi teng a hun pia na hiam? Aw ka ta aw, koi teng a nang na hun la zang na hiam ci-in ah, tuni-in Jesu in koi teng a om na hiam ka ta ci-in hong hopih dawng in. Halleluiah. Adam le Evi te nupa Satan khemna sungah toncip in a om laitakin Pasian zong dah mahmah a, Pasian in Adam te nupa lam neh hi. Adam aw, koi teng om na hiam ci Adam te nupa lam ah Pasian hong pai ta. Hong pai ahih manin ah Jesu tawh kinai tektek in, kinai tektek in, a kinai tektek a Adam te nupa pen lau tektek hi. Bang hang lau tektek hiam cih leh, aw zia om ing, aw ka mawhna hong maisak in, a cih ma hu pen Pasian kihta hi. Adam le Evi Pasian in sam. Adam te nupa aw, koi teng om na hiam? A cih tak ciangin Adam in, Topa aw, hih tengah om ung ei. Topa aw, hih tengah om ung ei. Hih tengah om ung ei a cih pen Pasian bangzah ta lungdam hiam? Hih tengah om ing a cih bekbek in Pasian bangci hopih hiam? Hih danin gamta ding kuan hong khem ahi hiam? A khempa dong ahih manin, dong ahih man tavuan la dia tuate tungah Pasian dan pia ding ahih manin tua hong gualzosak, tua na tungah hong gualzo pen Jesu in kua hiam cih hong dong ahi hi. Adam te nupa in gulpi in hong khem a maw, singgah ka ne kha hi. Singgah ka nek uh a kipan ka pil vua, tanggua ka komlam uh ka thei hi, a cih tak ciangin Pasian in bang hang ci-in ah mawhsakna kampau vet lo hi. Amau i gen kul lo in Pasian a mihing lungsim thei Pasian ahih mah bang a zumna khempeuh Pasian in thei ahih manin puan hoih penpen guan pah hi. Zahmawh khuh nading puan hoih penpen khih silhsak pah hi. Tuni sanggam u le naute aw, Satan in ah ka natna tua tawh hong hen hi. Aw, tua tawh hong hen hi, Topa aw, ci-in aw, Pasian kiang na kiko nak leh Pasian in hotkhiatna puanpi, lungdamna puanpi, khamuanna puanpi tuni in hong silhsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah na nek ni un si ding ci ahih manin a si khat om kei leh mawhna mai lo hi. A si khat om kei leh mawhna mai lo ahih manin tua si pen bang hiam cih leh Manipur la ah, aw ho ho, lei kisiam cil a gawhsa belamno. Lei a kisiam cil a Pasian tuu go in ah tua tuu mul pen, tuuvun pen Adam le Evi silhsak hi. Zahmawh khuh nading ci ahih manin Pasian biakpiakna na pai ciangin, Pasian bia na phat tak ciangin maw, sexy khawng tawh Pasian phat ding hi lo a, na zahmawh teng tawh Pasian phat nawn ken la, a kilawm a kituak bangin Topa phat in ci a thakin, a hang thakin kong gen ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Adam te nupa Pasian in puan hoih penpen guan ta. Pasian thu mang lo ahih manun ah, Pasian thu mang lo ahih manun ah mimawh suak a, Adam te sung pan a piang suan le khak khempeuh mawh nei ta hong hi pah hi. Bang hang hiam cih leh mawh nei ta hi, amau mimawh ahih manin ah, amau i mawhna mai kul ahih manin, a si khat om kei leh mawhna mai lo ahih manin, nisimin ah gan tawh biakpiakna hong kul den thapai a, bang hang gan tawh bia in cih leh a si khat om kei leh mawhna mai lo hi. Thuciam hun lai, hun lai in ah gan tawh biakpiakna Israel ten na zang ciatciat hi. Mawhna om khit tak ciang Kain le Abel hong piang in ah kihazatna, mawhsakna bek tham lo in ah kihazatna tawh kithahna ciang dong hong tung hi. Tua ahih manin ah mawhna ta ahih mah bangin ah, aw, kihazatna tuni dongin bei nai lo a, aw, kilangneihna tuni ciang dong bei nai lo a, aw, bang hiam cih leh gulpi hong khemna hang ahih mah bangin, aw, tuni ciang dong kihazatna bei nai kei, natna sanna bei nai kei, maizumna bei nai kei. Tua mah bangin mi khempeuh mimawh ta, Lai Siangtho in hong ciamteh ta hi. Pasian sawl mang lo in Satan thu mang ahih manin Satan ta na ci hi, Johan, Lungdamna Johan a lian 8 a neu 44-na. Tua ahih manin a si khat om kei leh mawhna mai lo ci-in ah Hebru a lian 9 a neu 24-na a gen hi. Tua ahih manin ah a si khat om kei leh mawhna mai lo ahih manin ah Kain le Abel in ah biakpiakna hong bawl ta. Kain le Abel in ah biakpiakna hong bawl tak ciangin ah bangci biak hiam? Kain in ah anteh tawh biakpiakna hong pia. Abel in ah a gankhawh lak panin a hoih penpen tawh biakpiakna hong bia hi. Gan tawh bia ci ahih manin biak tak ciang sisan luang ahih manin, mawhna thaman in sihna hi ci ahih manin, a si khat om kei leh mawhna mai lo manin, Kain sisan luanna tawh biakpiakna a piak tak ciang Pasian in a sang ahi hi. Jesu in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah Pasian in ah Israel-te Egypt ah sal a tan lai-in a paikhiat dingin ah pen sisan mah na kal hi. Bang hangin Egypt-te sal ah tang hiam cih leh Abraham in a biakpiakna thupi ngaihsut kha lo ahih manin, lusuk ha ahih manin, a suan le khakte kum 400 val saltang in om hi. Sanggam u le naute aw, nu le pate aw, na biakpiakna bangzah na lusuk khak bekbek na tate in bangzah kum tampi tak khuamial gam om kha thei hi. Aw Pasian biakpiakna thupi ngaihsun in aw. Tua ahih manin ah Joseph hong khang ta. Joseph hong khang in ah mang hong mu ta. Joseph pen a sanggamten bang hanga mudah hiam cih leh a pa in puan a tuam diakpi ahih manin a sanggamten mudah hi. Sanggam u le naute aw, thukung tate bang hang miten i thugente sa nok hong sa hiam? En a tuam diak puansilh gengen ahih manin i sanggam u le naute hong san zawh lo mah ding hi. Ahi hang lau ken aw, Pasian i Pa i hong piak puan ahih manin tuate mah pen kuaman hong sut zo lo, kuaman hong haza zo lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin a sanggamte kiang a pai tak ciang bawh, aw kideihdanna om in ah, Joseph pen mangmanpa, mangmanpa ci-in ah hong ko uh. Joseph pen mangmanpa, mangmanpa ci hong ko uh hi. Ahi zong a sanggamten Joseph man in ah dum sungah hong khia. Dum sungah hong khiat tak ciangin ah Judah kici in ah hih sanggampa i that liang sangin ah khaitawina ziah sum metbawlna zang leng ci hi. Bang hang Judah pau sese hiam cih leh Judah a khiatna lamto phat cihna hi a. Tua nang le kei miten dum sungah hong khiat laitakin, miten hong nengniam laitakin, nang le kei hong lamto ding Judah khanggui tawna Jesu bek ahi hi. Jesu in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Israel-te sal hong tang ta, Egypt gamah kum 400 val. Kum 400 val hong sal a tan tak ciangin ah Mosi le Aaron kipan. Mosi in Pharaoh kiangah a kamgen pen thupi mahmah hi. Hoihtak na ngaihsak leng cin uh. Piancil a lian 8, a neu 25 pan 27na bang ci hiam? Kote ni thum paina sehnel gamah pai-in amah biakpiakna ka biak ding uh hong phal in ci. Bang hangin Mosi in ni thum paina Pharaoh kiang ngen hiam? Pharaoh in ni thum sese kul kei, gamah bia lel un. Ka gamah bia lel un, ka gamah bia lel un ci-in ah gen hi. Ahi zong Mosi in ni thum teel sese hi. Tua Mosi in ah ni thum a teel pen bang hiam cih leh Jesu in ah, Jesu si kivui thokik cih ni thum etsakna hi a. Ahi zongin Jesu pen sihna ciang a sisan tawh i biakpiakna pen, a sisan tawh i upna pen Satan in phamawhsan lo a. Ni khat cih pen sisan ciang bek upna hi a. Ni nih cih ciang pen tui, ni thum kha, si tui kha tawh biakpiak ding pen Satan heh, citaka heh hi. Mosi in ah ni thum paina cih a kal sese pen Jesu si kivui kik cih pen lungdamna thu bucing cih etsakna ahi hi. Halleluiah. Pharaoh in ah, hih ka gamah bia lel ve vua. No a ding mun hoih lang piang a. Zia ka gamah bia lel un, a gamah biak ding a phalna, nak phal lo mahmah hi. Ahi zong thuciam ta taktakte, Pasian teel taktakte, ni khat ciang pai, ni khat biakpiakna ciang a lungkim zo lo a. Tua ahih manin ah thukung tate, Pasian thuman thutak a mute pen Calvary mual ciang bek tawh khamuang lo cih etsakna hi. Mosi in ah ni thum kal tektek hi. Pharaoh in ah phal tuan lo. Phal lo ahih manin gimna lianpi Egypt sunga sawm bang tuaksak hi. A tawpna ah Pharaoh lungsim Topa'n honsak in ah, nemsak in ah, paikhiat dingin ah thu pia hi. Ahi zong Egypt panin Israel-te a paikhiat man bang hiam? Egypt panin Israel-te a paikhiat man bang hiam cih leh, bang tungah tuuno sisan tat. Israel-te bang khempeuh ah tuuno sisan tat a, Tua tuuno sisan i a tatna a sungah bang hiam cih leh, mi hoih maw, mi sia maw, hi masa lo in ah, a bang tung limlim vua sisan a tatte pen, vantungmi in tua inn sungah sisan sungah a omte pen that lo. Mosi in ei, Egypt mite theih loh kan Israel mite thu pia in ah, tuzan in ah Pasian vantungmite hong pai ding a, pul hong khah ding ahih manin, tua pul a na sih lohna ding sisan na bang tung vuah tat un. Sisan na bang tung vuah tat un. Na tat kei vua leh si ding uh teh. Bang hang hiam cih leh hih inn sungah pen mi hoih maw, mi hoih lo hi masa lo ah, zu ne maw, zu ne lo hi masa lo in ah, tua sisan in thu khen hi. Mosi thupiak bang Israel mi khempeuh a bang tung teng vua sisan hong tat ta. Sisan hong tat tak ciangin ah zan in ah vantungmite hong vak in ah Egypt ta pasal khempeuh hong that mang in ah zan khat thu in ah mi tampi tak Egypt gamah sihna hong piang hi. Aw, Egypt gamah sihna hong pian tak ciang Pharaoh lungsim kikhel in ah manlang takin paikhia un ci-in ah Israel-te hawlkhia hi. Tua in etsakna bang in bang hiam cih leh sanggam u le naute aw, Jesu sisan etsakna hi a, Jesu sisan in Muslim, Buddha, minam milim biate deih lo in ah Jesu sisan leitung mi khempeuh tan ci etsakna hi hi. Jesu sisan zu na ne, zu nete, sa nete, mi hoih lo, mi hoih tawh a vek a tan a, Jesu sisan mi khempeuh tan etsakna hi. Ahi zong tua Jesu tuuno sisan bang tawh a tat khit tak ciang Israel mite Egypt bang sungah, Egypt inn sungah om suak lo a koi lam manawh hiam cih leh San Tuipi lam manawh in pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Calvary mual ah Jesu sisan hong tak kelkel a, Calvary mual ah Jesu sisan tak ciang bek tua Calvary mual ah tu dong om suak a hiam? Om suak lo in ah kivui hi lo a hiam? Egypt bang ah sisan a kitat khempeuh, Israel mi khempeuh Egypt ah om suak a hiam? Om suak lo in ah San Tuipi lam manawh hi. Tua San Tuipi etsakna in maw bang hiam cih leh Jesu min tawh kituiphumna etsakna hi a, Jesu Calvary mual a sihna a kivui etsakna in bang hiam cih leh Jesu min tawh kituiphumna mah hi hi. Israel mite San Tuipi lam hong manawh. Jesu sisan ka um hi. Jesu Gumpa le Honpa in ka sang hi, ci a, a tui lam ama min tawh kituiphumna lam na pai kei leh maw, Jesu sisan a nial na hi hi. San Tuipi lam, San Tuipi lam ah na pai nop kei maw? Egypt gamah milim biabia mah na hi hi. Egypt gamah an nene mah na hi hi. Bang hang hih Egypt gamah an nene mah ka hi, ci thei ka hiam? Pharaoh in ni khat biakpiakna, a gamah biakpiakna pen bang a sisan ciang upna hi a. Hih leitungah sisan ciang na upna pen Satan in hong haza, hong haza vet lo, hong panpih zaw lai ding. Satan in leitungah Jesu sisan ciangah amah i phat pen phamawh sa lo. Mi tampi tak Jesu sisan ka um hi. Jesu sisan um peuh leng, Jesu Calvary mualah si khin ta ahih man tua sisan hang ken gupna ngah ing cih mi tampi tak khamuang hi. Dotna bawl leuleu leu. Tu leh Jesu sisan in ah ei tapidawte bek hong gum hiam ci leng, gum lo ci lel. Muslimte zong gum hi, Buddhate zong gum hi, minam khempeuh gum ahih manin tua Jesu sisan hong gupna pan kal khat suan a, singlamteh, singlamteh, khuavak ka muhcilna. Khuavak i muhcilna singlamteh hi a, khuavak i muhcilna sisan ahi hi. Israelte hong pai ta, San Tuipi hong tung ta. San Tuipi hong tung ta, San Tuipi hong tung ta, Israel mite bang hang lungzinna om Israel sungah. Khentatna mipi in tam khentat lua. Bang hang Egypt gamah han om lo hiam? Egypt gamah han om lo hiam? Bang hang hih teng paipih? Buaina hong om. Jesu min tawh a kituiphum nuam mi khat pen a beh a phung in buaina om sang nen. A taktak in Lai Siangtho siamten pen bang hiam cih leh, tua tengah a phunphunte pen Egypt pasalte tawh kiteng hi a, Egypt pasalte, numeite pen Egypt pasal nei in ah, numei pasalte pen Egypt zi nei. Egypt mite phun ahih man tua tui ah pen deihtaka mi phun ngeingai ci Lai Siangtho te siamten gen hi. Hi kha thei ding hi. Thuciam ta loten pen Jesu min tawh kituiphum ding hamsa sa mahmah in ah buaina hong toktok a, ahi zongin ah mipite i vo tawh Topan thu khen lo, mawhsiahna khut ah bang om hiam ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Mosi in a haksatna pen mipi dong lo, Topa aw bang ci ding ka hiam ci. Mosi in Topa a dot tak ciang Topa na khut ah bang om hiam ci hi. Sanggam u le naute aw, pawlpi sungah, pawlpi upate, siate aw, pawlpi sungah tu laitakin haksatna hong tun laitakin, haksatna meipi in zingvai hong hawm laitakin Topan na khut sungah bang om hiam ci-in hong hopih hi. Mosi in ciangkhut om hi Topa a cih tak ciang, ehei, tuipi lamah van in ci hi. Tuipi lamah, San Tuipi ah Mosi ciangkhut a kivan ma-in San Tuipi pen a luan ngei bangin luangin, a luan ngei bangin ah tui hat in ah huih nungin ah, ahi zong Mosi ciangkhut pen San Tuipi lamah ngat tak ciangin haksatna tuihualpi a kikantan zo lo ding tuipi pen kikhen hi. Leikeu tawn hi. Leikeu tawnin Israel-te paisak hi. Topan na khut sunga ciangkhut hong kalh hi. Topa in na khut sunga na talent hong piak hong kalh hi. Mi talent khawng en ken. Nang talent mahmah Topan hong zang nuam hi ve aw. Na talent-te itsik ken, zangkhia in, hun nunung hi ta hi. San Tuipi, Pasian thupiak tawh a kan San Tuipi ten suahtakna ngah a, Pharaoh zong, ehe, Mosi in ah hua dan thu pia vial ahih leh, hua Mosi zong keimah bang hi lel a, ka tun hun lah kikim mawh lo ding a ciangin ah, an ka nek zo pakan lah kikim lel ding a, hi lel a ciangin ah, Mosi pen amah zong mi, kei zong mi hi lel a, ka mi ka galkapte pai pheisak leng suakta len inteh cih nopnehna tawh a kan pheisak leh Pharaoh galkap khempeuh si hi. Hih en etsakna in bang hiam cih leh, sanggam u le naute, hoih tak na ngai in. Pasian thupiak banga tuiphumna, Jesu min tawh tuiphumna suahtakna hong pia a, Tertullian i phuah Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh kituiphumna in sihna hong piang hi. San Tuipi Pharaoh thupiakna tawh a kante sihna piang a, Pasian thupiak tawh a kante suahtakna ngah mah bangin, tuni nang kituiphumna kua hong thupiak a hiam ngaihsun in, sanggam u le naute aw. Pharaoh galkapte tui kan mai tui in that hi. Israel mite Pasian thupiak tawh San Tuipi kan hi. Tui in sisak lo hi, tui in suahtakna pia hi. Halleluiah. Tua manin Israel-te hong paita, San Tuipi a kan bek tawh pha lo. San Tuipi a kan bek tawh pha lo in a bang, mana. Mana hong pia, a gilkial uh tak ciang mana pia. Mana pen Kanaan a tun dong un ne hi. Mana pen siangtho pen mun thukham singkuang sung na lengah om hi. Bang etsakna hiam cih leh tua mana in kha etsakna hi a. Mana in bang hiam, bang hiam a khiatna hi. Aw kha in ah tuni ciang dong vankham khuapi dong i khom dingah hong piak ahi hi. Israel mite maw Egypt panin ah Kanaan dong a paina uh pen si tawh tui tawh kantan ahi mah bangin, aw, tuakto ngekngek pen nang le kei zong vankhua le tuikhua i lut nadingin maw, vangam nuam i lut nading maw, Jesu in a sisan bek tawh hi lo in a tui tawh, a kha tawh, a nam thum a vangam ah i tun dingin ah thu hong ciam ahi hi. Topan telsiamsak ta hen. Tua ni manin ah Mosi hun lai-in ah Pasian in ah Mosi hun ka panin ah thukham singkuang panin ah kum khat in khat vei biakpiakna hong pia a, kum simin biakpiakna hong kem a, hong pia a, piak huang Pasian lungdam tuan lo, lungdam zo tuan lo a, lungdam zo tuan lo banah Isaiah a lian 1 a neu 11na bang ci. Ahi hangin Topa in hih bangin ci, note biakpiakna tampite pen kei tungah bang hi leltak a hiam? Tutalte le ganhing thaute tawh meihal biakna ka kham ta hi. Bawngtalte, tuunote, kelsite tawh ka lungkim kei hi ci. Israel mite in gan tawh biakbiakna, gan sisan tawh a biakbiak uh hang Pasian maitai zo tuan lo, lungkim zo tuan lo. Bang hang? Mawh veivei kum sim a biakbiak kul ahih mah bangin Pasian lungdam zo tuan lo a. Lungdam zo tuan lo ahih manin ah, thuciam hun lai-in ah, Mosi hun lai-in ah, Pasian pen a min kigen nuam lo hi. Bek kik leng, Mosi in ah Israel mite a hotkhiat ding tak ciangin bang ci? Mosi, ka mipi Israel mite kahna aw ka za hi. A hun khia ding nang na pai in, a cih tak ciang Mosi in ah, ka mipite hong up theih nadingin tu hong sawlpa pen kua hiam, cih ka gen theih na min bang hiam? Mosi in a min dong. Thuciam hun lai-in Pasian pen a min imcip hi. Mosi in dong in ah, a dot tak ciang Pasian bang ci, Thuhilhkikna, Paikhiatna lian 3 a neu 14 ah, Pasian in, keimah a kicipa keimah va ci in, ci-in ah thuciam hun lui lai-in ah Pasian a min gen nuam lo hi. Tua in ah man in ah a min a dong leuleu kua hiam? Jacob in. Jacob pen Jabok lui gei-ah zan in ah amah guak lum. A lup laitakin mi khat in buan gawp in ah, buan gawp, zan thapai a buan a, a buan tak ciangin ah a khelguh deihtak meksak ngawp hi Pasian in ah. Tua laitak a khelguh pen na mahmah kha ding hi. Ei na ei ci khah lian le tua thupha tawh kipelh ding hi. Tua ahih manin ah sanggam u le nau tawh Jesu Pasian khat i upna pen hamsa tektek in ah len tektek, len tektek ding cih etsakna hi. Halleluiah. Jacob in ah na tektek, ei na ei, na ei, na ei, len tektek ahih manin na min pen Jacob hi nawn, Israel min a ngahna, a let tektekna hang ahi hi. Sanggam u le naute aw, tu laitakin ah thukhung tate bangzah ta haksatna i tuak zongin i upna umkhial lo hang a, i letcip teitei, i letcip tektek nak le Jesu in ah vanah min hoih penpen tawh hong dawntuah ding hi. Jesu a ding a citak ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Khuavak ta hi. Jacob aw, hong kha in, a cih tak ciang Jacob in hong kha kei ning, a cih tak ciangin ah, tua hileh na min bang hiam, ci Jacob in a dot leh, bang hangin ka min hong dong na hiam? Jacob tungah gen nuam lo. Thupi sa ing. Ei leitung mite khat le khat kikhawlkhawl napi-in i min ven, i min i kidot loh hun zong tam peuhmah e. Ka naseppih bel nuam mah, ka naseppihpa tua bel nuam, citak a nuam in. A min bang a cih leh, a min dong kha het lo ci-in. Dong kha lo hileh nang kha bangzah sem ta, kha nga kha guk bang sem ing, a ci pawlkhat om e. Ahi zong Jacob in ah zan khat bekbek Topa tawh om khop pen a min dong hi, thupi ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Kua'n dong lai? Samson pa. Manoah in dong hi. Thuhilhkikna a lian 10, Thukhente a lian 13, a neu 17 pan 18na dong. Topa vantungmi amau kiangah kilang a, ta na nei ding uh hi. Lenggahzu peuhmah na nesak kei ding uh hi. Na ne kei ding uh hi. A sam pen na met kei ding uh hi, ci-in a thu pia. Sanggam u le naute, Pasian thupiak ahih leh maw, khamtheih zu peuhmah nek loh ding thu hong pia pah hi, sanggam u le naute. Halleluiah. Kei bel Pasian thu hong pia, Pasian hopih hi ci za khawng i tan zawh kei leh Pasian hopihna a bang ci hiam, Pasian pen sianthona lo tawh vangam tung lo ding hong ci napi, sianthona tung zo lo kha mi cih zong uphuai nawn lo tu hunah. Sia Michael in bang gen hiam cih leh, kha ngian cih pawlkhat in zang in ah, kha in gian nei lo, kha pen gian tawh kom ngei lo, thuman bek ahi, a ci pen man ka sa mahmah hi. Pawlkhat kha gian tawh kha nasep pen kha gian kul hi. Kha khawng gian khawng tangsa ngawp, kha pen gian ngei lo, thuman thutak Pasian ahi men, zuau pah lo Pasian ahi. Halleluiah. Manoah in ah a dong. Tua hileh lungdam lua ing. Tua hileh na min bang hiam a cih leh a min dong lo. A dong napi-in a gen nuam lo. A min dong lo hi lo in ah, a dot leh Pasian gen lo. Halleluiah. Bang hang gen lo? Thuciam hun lui zah a min gen kuan om lo. gen nai lo. Gen nai lo ahih manin ah Pasian in ah a min pen Isaiah a lian 52 a neu 6na, tua ni ciangin ka mite in ka min hong thei ding hi. Tua ni a cih pen Isaiah 35 a neu 4na bang ci gen, na Pasian uh kudai in hong pai ding a, na Pasian uh kudai in hong pai ding a, kudai hong pai tak ciang mittawte khua musakin, bilgongte khua zasakin, kengbaite hoih damsak in, cinate damsak ding hi. Na Pasian kudai hong pai ding hi ci. Pasian pen van panin ah kudai a hong pai hi a, kusa hong pai hi lo hi. Vana tanu le tapa om hi leh pen kusa a tapa hong sawl kici ding a. Ahi zong pen hih tengah a en suk leng Isaiah lian 35 a neu 4na, Pasian pen kudai hong pai ci ahih manin a ta le a pa om tuam hi lo, amah ngiat Pasian kimu thei lo in, mu thei dingin mihing lim la in hong pai ahi, kudai ahi. Leitungah Pasian pen kusa hong tan hi lo, kudai hong tan hi a, Pasian hong pai suk ngei ta. Tui dawndawn mai ni. Pasian in kudai in kong pai ding hi. Bang hang kudai in kong pai ding cih leh Israel-te biakpiakna pen bawngthau penpen le tuuthau penpen tawh ka lung a dam zo nawn kei ci ahih manin, amah mahmah mawhna a kempa leitung hong pai a, mawh maisak ding Jesu leitung hong pai hi. Pasian pen hong pai, mi a kimu, mit a kimu hi. Mi tawh kibatna hong suak hi. Philippi a lian 2 a neu 6 pan 7. Mi tawh kibatna hong suak hi. Pasian pen kimu thei lo in, mu thei dingin mihing lim pua in hong pai hi ci-in Philip in na gen hi, Philip Lai Siangtho ah. Amah pen pumpi ah kilang hi. Pasian pen pumpi ah kilang hi. Pumpi cih pen mihingte mit nei, nak nei, kam nei, bil nei. Jesu in mit nei hi. Bang a mit nei kilang hiam? Lazarus a sihna, Lazarus a sihna Jesu pen kap hi. Kap hi. Mite kikona, nungzuite kikona za hi a, bil nei hi. Lampai khe nei hi, mi tawh kibatna hong suak hi. Timothy masa a lian 3 a neu 16na. Pasian thuthuk, Pasian a thuthuk zia hih bang ahi. Pasian takpi sila lim bangin hong pai in amah mahmah kiniamkhiat tawm in mihing lim la in hong pai hi ci hi. Pasian pen kimu thei lo mihing lim la in hong pai hi a. Eite tawh hong omkhawm Pasian ci hi. Mate a lian 1 a neu 23na. Mate a lian 1 a neu 23na na sim lecin. Eite a ding naungek khat hong suak a, tapa khat hong kipia hi. Ama min dingin lamdang thulakpa vanglian Pasian hi, hi masa kei hoi. Hong sim mahmah ning ei. Amah in tapa khat nei ding a, tua tapa in a mipawlte mawhna sung pan gumkhia ding ahih ciangin ama min pen Jesu na phuak ding hi. Tua thu khempeuh Topa in kamsangte tungah a genkholh bangin a tangtun nading ahi hi. Tua thu a genna ah Jesu, en un, nungak khat ngai-in tapa khat nei ding hi. Tua tapa in eite tawh tapa khat, tua tapa in a min pen Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm a ci hi. Hih tengah bang ci a, Jesu hong suak. Naungek hong suak, tua naungek pen bang ci, Pasian eite tawh hong omkhawm ci hi. Pasian pen kimu thei lo in mi bangin hong suak tak ciangah a min pen Jesu hi a. Tua naungek Jesu pen tapa ciangah na sat le pen Pasian a nei lo nei hi. Topan telsiamsak ta hen. A min kiphuak ta. Deng Isaiah a lian 56, 52 a neu 6na bang ci. Tua ni ciang ka mite in ka min hong thei ding hi ci ahih manin a min zong pulak pah. Mi tawh kibatna ka suak ding hi ci ahih manin a min zong, mi tawh kibatna hong suak in a min zong hong pulak hi. Nambat khatna bangah pulak hiam? Ka mite in ka min hong thei ding hi, Isaiah a gen pen bangah tangtung hiam cih leh, Pasian Tapa kici. Pasian min pen Tapa kici. Pasian in Tapa kici a cih tak ciangah a pa tattat om maw, a ta tattat om hi lo maw? Pasian Tapa kici ahih man. Pasian Tapa a kicihna hang pen Mosi thukham ah mi nih le thum teci om kei leh tua teci pen mite in pomsak lo ding ci ahih manin, Pasian pen teci nih limla a, Pasian Tapa lah hi, mihing tapa lah hi, Mary tapa lah hi, Joseph tapa lah hi. Pasian Tapa a kicih tak ciangin a pa tattat om lo hi. Kikum ding hi hang, om a cite a dingin dah a nuai kikum mahmah ding hi hang. Tua Tapa minin Jesu na phuak ding hi, Mate a lian 1 a neu 21na. Tua Tapa minin Jesu na phuak ding hi, Luka a lian 2 a neu 21. Kha tawh om Pasian in eite mawhna dingin sisan nei thei dingin a bucip Pasian. Nidanga na min bang hiam a cihna pen kigen nuam lo na, Isaiah a lian 45 a neu 15na, Pasian pen a bucip Pasian ci. Tua a bucip Pasian pen Mary sungtawnin mihing limla in mi tawh kibatna hong suak hi. Pumpi ah hong kilat ciangin a ki-imim, nidanga a ki-imim, amah mah hong kipulakin Mosi tungah keimah a kicipa pen a min pen hong suahtak ciang a min Jesu kiphuak hi. Halleluiah. Jesu in minthanna tang ta hen. A mipawlte gumkhia dingin a min Jesu na phuak ding hi. A min pulak ta. Mi tawh kibatna hong suak ta. Hong suak khit a min hong kipulak ta. Pa, Pasian Pa min, Pasian Tapa min, Kha Siangtho min. Tulaitak Khristian sungah i buai mahmah pen kikumsuk ding hi hang. Pasian Pa min, Pasian Pa ci khawng a tattat ah a um om a cianga, Pasian Tapa min, Tapa tattat ah om ahih man kikum ding hi hang. Pasian Kha Siangtho min, a Kha Siangtho tattat ah om a, a um om ahih man kikumsuk ding hi hang. A bucip Pasian pen kei a kicipa mihing bangin hong pai-in muh theih dingin Mary sungtawnin mihing limla in hong suak a, Mary sungtawnin ah Sia Pau in ah, Sia En Cin in ah, Mary phaitam kong panin ah hong suak hi a ci se. Hi sa bilbel ing. Hong suak. Mi bangin hong pai-in ah Jesu hi a, Pasian Tapa minin Jesu hi. Mihing Tapa minin Jesu ahi hi. A leitung ci le sa minin Jesu hi a, a sungah Kha min zong Jesu ahi. A mihing min Jesu hi a, a sungah om Pasian min zong Jesu ahi hi. A Tapa min Jesu hi a, a sungah om Pa min zong Jesu ahi. A leitung pumpi min zong Jesu hi a, a kha pumpi min zong Jesu ahi. Pasian Tapa min Jesu, mihing Tapa min Jesu mah ahi hi. Tua ahih manin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min Jesu hi a, Kha Siangtho min zong Jesu ahih manin Pa, Ta, Kha Siangtho min in Jesu ahi. Mate a lian 16 na hoihtak simsuk leng bang ci. Jesu in ah a nungzuite kiangah, mite in kei kua hong ci hiam a cih tak ciangin ah a nungzuite in bel gen thei lua hi ve. Jesu nang maw, pawlkhat in ah kamsang Isaiah hong ci, pawlkhat in Jeremiah hong ci, pawlkhat in kamsang khat peuhpeuh hi hong ci uh hi. A cih tak ciangin ah mite i gen pen amau sermon ziahziah thei. Mosi kiangah, Jesu kiangah. Jesu in mite in kei kua hong ci a, a cih laitak bel amau lam pan sermon tam lua, sermon tam lua. Ahi zongin ah note in kei kua hong ci na hi uh hiam? Ci a dot tak ciangin amau teng pen denga sermon a tam bang vet lo. Denga mite in kei kua hong ci uh hiam? A cih laitakin ah pawlkhat in, Sia, ken ka thugenna maw, pulpit ah Billy Graham in tua ci hi. Mipilten tua ci hi. Mipil Pasian mizat mahmah pan tua ci hi. Jesu kiangah pulak ziauziau, pulak ziauziau. Mipil lai-at pan hih ci ci hi. Greek lai-at tua ci hi. Hebrew lai-at tua ci hi. Latin lai-at tua ci hi ci. Tulai Pasian thugente pawlkhat dan ah Jesu kiangah gen ziahziah. Ahi zong tua a gen ziahziah le Greek lai le Hebrew lai khong Jesu in na ngaihsun pha lo in ah, no tua le kei hong bang ci um na hiam a cih tak ciang sermon dawng tawm peuhmah hi ve. Sanggam u le naute aw, Pasian thugente aw, upa le pawlpi upa le Pasian thugente aw, mi cih tawh thu gen ken la, mi cih tawh thu gen ken la. Mite lai Greek in, Hebrew, Latin tua ci hi cihte Jesu lungdam lo. Nang upna taktak Jesu kiang na report pen Jesu a lungdam ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute aw, khangnote aw, ka siapan tua ci hi. Ka upa pan tua ci hi. No pa pa i cih pen ama ci, nang cih pen Jesu hi vong, Jesu in hi vong kalh. Halleluiah. Jesu in ah, no kuan, note in kuang ci na hi vuam a cih tak ciangah, a dai khipkhip laitakah Simon Peter hong dingto. A Lai Siangtho bel dingto cih lian bel om ken, kei bel, kei upna bel dingto dia lamen ing, bang hang hiam cih leh, i zahtakte mai-ah i din tak ciang, i thu ngen nop tak ciang kitu hiauhual khe suap liang, liangah kigen sam lo, let paih liangah kigen. Jesu aw, nang pen Mate a lian 16 a neu 16na, Simon Peter in, nang pen Jesu aw, a nungta Pasian Pa, Tapa, Khazih na hi hi. Simon Peter in dawng hi. Hih a dawnna pen man mahmah hi. Jesu aw, nang pumpi tungah Pa hihna, Ta hihna, Kha Siangtho hihna a vekpi in kim hi a cih tak ciangin, a nungzui khempeuh kum 3 le lung lang sungah a zui uh hang thaman kibang lo. Peter in vantung kong honna tawhtang Jesu in ap ngam ahi. Vantung kong honna tawhtang maw, mi tung om kei, nang tung om hi. Jesu in hong koih, nang tungah ngap hi. Bang hang ngap hiam? Jesu theihtelna na paina, vangam kongkhak ah na nu in nang tang lutpih thei lo ding a, na pa in nang tang hong lutpih thei lo ding a, Peter dan ah a theite in vantung gam ah amah mah tawh ahih man tua lut phei ding hi. Pa hihna, Ta hihna, Jesu pumpi tungah kim hi. Peter in hong sianpih ahi. Tua ahih manin Pa min Jesu, Tapa min Jesu, Kha Siangtho min Jesu ahih manin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min thumin khenkhen lai ding hiam, sanggam u le nau aw? Lai Siangtho ah ciah kik ding hiam? Pasian taktak i min Jesu hi a, Johan masa, lungdamna Johan masa a lian 5 a neu 20 ah Jesu in Pasian taktak hi ci a. Tua Jesu pen Pasian taktak pen Jeremiah lian 10 a neu 10na, tua Pasian pen Pasian man ci ahi hi. Halleluiah. Lungdamna Johan a lian 20 a neu 28na, Philip, Thomas in a bang ci, ka Topa le ka Pasian aw ci, tua pen Jesu. Jesu pen ka Topa le ka Pasian aw ci hi. Topa, Pa, Ta, Kha Siangtho, tattat a khen leng, Pa tattat a khen leng, a Topa zong tattat a om vet lo ding maw? A suangpi zong tattat a om vet lo ding maw? Lai Siangtho in tua bang hong gen lo hi. Lai Siangtho cih bang a om dingin Topan mimal kim hong lawng ciat ta hen. Israel mite in Mosi thukham bullet mahmah ahih manin, kei Mosi tungah kei a kicipa keimah hi veng aw. Israel mite tungah a gengen hang um lo ahih manin, Lungdamna Johan a lian 5 a neu 46 pan 47na sung simsuk leng, Mosi in keima thu gen bel in nei a, Mosi in keima thu gen bel a, Mosi um taktak len cin uh. Mosi lai-at um taktak len cin uh. Mosi tungah thukham a kipia um taktak len cin uh. Kei in a hong um ding uh hi ci hi Jesu in ah. Mosi lai-at pen Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna, bu nga hi a Mosi laibu kici. Israel-te Lai Siangtho a neih masak penpen hih bu nga hi a, tua bu nga teng mah siangtho pen mun ah kikoih hi. Tua pen Israel mite suan ahih manin Mosi thukham a bullette Jesu in, Mosi in keima thu gen, keima thu gelh cin, Mosi Pasian pen Jesu ahi. Halleluiah. Jesu tu laitakin ah leitung hong pai leh pawlkhat i dot nop bangin ah ken zong ka dong nuam hi. Bang dong ding ka hiam cih leh, Jesu aw, nang la ka Pa ci ci cin a, Pa taktak a om mah ding hiam Jesu? Ken tua dong nuam ing. Bang hang hiam cih leh mi tampi takin Pa taktak a om ding a hong gengen ahih manin thugen minthangten, Jesu, Pa aw, Pa aw na cih pen Pa taktak a om mah ding hiam cih. Ken pen Jesu nambat khat a dong masa nuam hi. Ahi zong tua kei dot nop bangin a dong om hi. Lai Siangtho ah kuan dong hiam cih leh Farisaite in dong hi. Nambat khat a dong masa penpen Farisaite in dong hi. Johan a lian 8 a neu 18, 19na dong hi. Farisai mipil misiamte in dong hi. Jesu bangci mawhsak leng hoih ding hiam? Jesu mawhsak leng bangci si thei ding hiam? Mawhsakna tawh thang a awksak ding ci-a a sul zuihzuih Farisaite in pen Jesu pen hong dong ta hi. Bang hang hiam cih leh deng a kei dot nop lian Farisaite in zong na dong. Farisaite in, na Pa koi teng a om hiam Jesu? Dong hi. Bangci dot, Jesu in phisian kik. Farisaite i dotna pen bangci, Jesu aw, Pa aw, Pa aw na ci pen na Pa koi teng a om hiam? Pa cici ahih manin ah taktak om ding mah bangin ah ngaihsun uh ahih manin ah a Pa omna hong dong ta. Farisaite in Jesu in hong phisian ta, a nuai hong dawng. Jesu in, kei nong theih uh leh ka Pa zong na thei ding uh hi. Kei nong thei kei uh leh ka Pa zong na thei kei ding uh hi. Simsuk lai leng bangci, Pa tawh pumkhat ka hi hi. Pa a tuamin na phisian peuhmah lo, Jesu in ah Farisaite i dotna. Jesu minthang ta hen. Pa taktak a a tuatte in maw, Pa taktak a a om a, a omsakte in maw, hih Lai Siangtho na sim vo. No i deih dan lian le no i gengen le no i dot bulpi pen Farisaite in dong na dong hi. Farisai cihte pen a nungzui hi lo hi, tuate thu khat lai. A nungzuite in zong tel zo lo. Thu ngen le lah ka Pa aw ci tel. Pasian in kei pen na khempeuh a bawl ka hi hi, la ci si. Thu ngen le lah Pa aw, Pa aw ci si. A nungzuite zong lungam ta. Deng a kei dot nop mah nungzuite in zong na dong a ve. Bang hiam cih leh, ka nu le ka pa upna pen UPC hi nah. Pasian thugen minthang khawngten Pa aw, Pa aw ci, Pa taktak a gen a ciang, ka nu lai thei lo khat i up bel man kenteh. Jesu nungzui kisa lam letlet in Pa a tuam a taktak a om dia a um pawlkhat om cihna hi tua zong. Pasian na kum tam sem a, Pa taktak om ding hi ci fellowship hua pastor sem a, a lamlam pawlkhat om cihna hi ve. Tuate dan Jesu nungzui kisa, Pa taktak a koihte a dingin Johan a lian 14 a neu 8na Philip in hong dong ta. Deng a Farisaite dotna bangin na Pa koi teng a om hiam? Philip i dotna, Pa hong lak in. Na Pa koi teng a om hiam cih leh Pa hong lak in ci dotna kibang lo hi. Pa hong lak in ci ahih man lah thei dingin ah om ding hi ci um ahih man Philip in dong hi. Kician sa mahmah ing. Kum tam khawng Jesu nung i zuih hangin ah i tam zuihna tawh gupna kingah hi lo a, Pasian theihtelna bekin gupna hong pia ding hi. Philip in dong ta, a dot tak ciangin Jesu in ah, ka Pa maw van a om in ah, kei a guallel penpen a Tapa hong sawlsuk in ah, note tawh a lim lo penpen an hong nesak ding in ah, kei a gual lo penpen hong sawl hi ci peuhmah lo a. Philip aw, kei note tawh hih tanvei om khawm a, hong thei nai lo na hiam? Kap zazen ding hi. Bang hangin hong thei ding a kilawm a, ka bawlsa ka na lamdang bawlte ne ci-in ah. Gilna kial ciangin an i ne khawm a, i gil kial ciang an i ne khawm a. Bang hangin pa om a, tattat om ding sa na hiam Philip? Kei hong mute in maw Pa a mu zo hi. Pa sungah ka om a, kei sungah Pa a om hi cih thei lo na hiam Philip? Pa tawh pumkhat ka hi hi. Philip tungah Jesu in ah Pa pen tattat a om a, phisiat lo men. Jesu pen Pasian ahi hi. Halleluiah, Jesu minthang ta hen. Hih tengah maw Pa tattat om le Pasian zuau ka gen ngei kei. Pasian pen zuau gen ngei lo. Thuman Pasian ahi mah bangin a tate tungah thuman a gen lo kua om ding hiam? Na tate un thuman thutak hong dong le thuman a gen lo kua om ding hiam? Ei leitung mite thuman gen ei le Jesu mahmah zong thuman gen ahi mah bangin Pa tattat a om ci lo men. Pasian pen Jesu ahi. Tua Jesu pen Alpha le Omega, a kipatna le a tawpna Jesu ahi. Jesu minthang ta hen. Gentehna gen deng. Philip le Farisai ten pa hong lak in, Pa, na pa koi teng om hiam cih dotna pen bang tawh kibang hiam cih leh, i khua lamah mau, mau om in ah mau cih thei ding, mau pen inn khawnga, zuak khawnga kizang hi. Lo bu khawnga kizang. Mau pen sa dingin ah, sa dingin ah, inn i tun ciangin ah mau ten. Mau ten kici-in, mau a kisam nawn, mau ten cih kisam. Mau ten pen phan in ah, phan in ah, zuak ahi ciah zuakpi ciah kiphan, kisam leuleu hi. Zuakpi kia pai dingin ah, zuakpi aw, mau ten hong lak in ci leng. Ehe, kei pen mau ten kei ve. Mau ten kiangah dok, dok. Mau ten aw, mau hong lak in ci leng pen, ehe, mau pen keimah ka hi a, zuakpi pen mau mah ahi hi. Keimah ka hi hi. A tuam hi lo, khat bek ahi hi. Ci dan a phisiat lo phamawh ahi ve. Mau pen gam sungah sat, inn tun ciang ten, mau ten. I ten khit tak ciang zuakpi a bawl. Zuakpi, mau, mau ten, zuakpi. A min a kibat lo a nam khat bek. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min nam khat bek hi lo, nam khat hi a, hun thum zanga gupna hong pia Jesu ahi hi. Jesu in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Jesu pen dengai Lai Siangtho i a patna i gen mah bangin ah, mawhna thaman in sihna hi ci ahih manin a si khat a om kei leh mawhna mai lo hi. Nidang a thuciam hun lai un ah, tuu ahi zong, bawng ahi zong ah, a sit bang lote pen siangtho pen mun ah biakpiakna ding kizang hi. A khelbai khawng, a meima khawng pen kiphal lo hi. Siampiten sit dikdek in ah, aw hih siangtho mai, sit bang kei a cih tak ciang Pasian biakpiakna kipaipih hi. Tua manin nidang a tuu bangin ah Jesu hong pai a, en un, leitung mawhna a puakhia ding Pasian tuuno hong pai hi. Tuuno hong pai hi a cih tak ciangin ah, leitung mawhna a puakhia ding ciah, leitung Pasian i samsiat, Pasian mahmah in thupha pia kik ding a, leitung mawhna a puakhia ding Pasian leitung hong pai ahi. Pasian leitung mite tungah hong kipiak ding mawhna, leitung mite tang ding mawhna hong kipiak, leitung mite mawhna tang hong kipiak tak ciangin ah amah mawh nei lo hi. Mawhna pana piangta ahi lo hi. Mihing sung pana a piang a khempeuh mawhna, mawh nei ci hi. Ahi mah pen Jesu pen mihing sung pana piang bang a mawh nei, mawh nei lo kici thei hiam cih leh, omkhopna pana a piangta hi lo ahih man Jesu pen mawh nei lo kici hi. Nang le kei pen omkhopna pana a piang hi man mawh nei hi hang a, Jesu pen omkhopna pana a piang hi lo man mawh nei lo Jesu a kici theihna tua hi. Halleluiah. Mawhna pana piangta hi lo. Mate a lian 19, a neu 17. Kha Siangtho ngaisak. Mawhna om lo, a sit bang lo tuuno bangin Jesu hong kipia. Jesu mawhna om vetvet lo hi cih koi tangah teci a thau a tha kimu hiam cih leh, Luka a lian 23, a neu 4-na. Pilat in, hih mipa a mawhna themcik zong ka mu kei hi, ci hi. Mawhna nei hi ci leh mihingte tan thei lo ding. Mawhna le mawhna nei, mawh nei le mawh nei kitan thei lo. A mawh nei lo Pasian mahmah in tat kul a, mi Israelte a mawhna tawh a kidim laitakin a sit bang lo tuu a kipiak mah bangin, Jesu mahmah zong mawhna a bang lo, mawhna tawh a kisawhkha lo Jesu pen mawh nei lo, nang le kei a dingin i mawhna hong tan ahi. Jesu in telsiamsak ta hen. Halleluiah. Leitungah mihing a si masa penpen kua hiam cih leh Abel hi a, leitungah sihna zo a, a thokik masa penpen kua hiam cih leh Jesu ahi hi. Halleluiah. Dengai Lai Siangtho simna bang ci, Adam khialhna hangin mi khempeuh mawhna in uk a, a hong pai lai mipa lim etsakna Adam hi. Adam nihna Jesu in mi khempeuh mawhna maisak hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Leitungah a si masa penpen kihazatna tawh si a, tua kihazatna khempeuh a bei nadingin, kihazatna khempeuh khenga vanah gualzawhna tawh hong lutpih dingin sihna zo ah a thokik masa penpen Jesu ahih manin, tua Jesu mitsuanin a kalsuan ding hi hang. Halleluiah. Gensuk lai ding hi hang. Jesu kithatin a sisan pen kiciamna thak a kipsak sisan hi a, tua kiciamna thak in Jesu sisan a um a i san leh Jesu le Jesu zi ding le a mo ding i hi hi. Calvary mualah Jesu in a sisan tawh zuthawl hong pia a, zuthawl hong pia hi. Jesu sisan in bangteng maisak hiam cih leh i luahsuk mawhna hong maisak hi. I luahsuk mawhna thaman in sihna pen Jesu in eite tangin sihna tawh hong lohsak a, a sisan tawh hong tankhia hi. Rom a lian 5 a neu 4, Kolose a lian 2 a neu 14. Hong tatkhiat bangin hong pai un, na mawhna uh si bangin a san hangin vuk bangin kong ngosak ding hi a, sisan tawh hong sawp siang hi. Hebru a lian 10 a neu 10 na na ci hi. Tua sisan tawh hong tan, a sisan tawh hong sawp siang, a ta tapa banga Jesu hong pai a, tua a sisan hong luanna, a sisan tawh hong ciamteh nang le kei pen mo hi, a mo dingin a zuthawl hong pia hi. Nungak le tangval a kingaih tak ciangin ah, nungak le tangval kingai in ah, kiteng nuam kei leh piang ngei lo hi. Kum tam khawng kingai mahmah in a kiteng lote pen leitung ah kamsia mahmah hi. Jesu sisan ciang tawh deihtaka lam ning kap kei ding in ah, tua Jesu tawh kitenna mopuan i silh nop kei leh pen lawm kingaingai a, kiteng kei ni vaw, kiteng kei ni maw a ci tawh kibang hi. Ngaihna man lo ahi hi tuate pen. Jesu sisan um a, Jesu tawh kitenna siangtho mopuan le zungbulh na bulh nop kei leh maw, Jesu na itna le na ngaihna man lo hi. Nungak le tangval hong kingai ta, hong kingai tak ciangin ah kiteng thei dinmun ding om ta. Zo ngeina i gensuk leng bang hiam cih leh, nungak le tangval a kiten theihna dingin a pasal lamten zuthawl hong pia ta. Niangtui tawh pai. Sanggamte aw, bangbang hileh ka tapa un ah na tanu ngai mahmah ahih manin ah, na tanu uh ko sung, ko tual ah hong bual theih nadingin ah zuthawl hong pia ung, ci-in ah niangtui suah masa hi. A numei lamten, aw ko tanu leltak hih bangin nong ngaihsak uh lungdam mah si ing e maw, ci-in ah tua niangtui a dawnsak a, a dawnsak ciangin mo lakna kizom thei pan hi. Sanggam u le naute aw, Jesu sisan in Calvary mual pan a sisan tawh zuthawl hong pia. Tua Calvary mual pan a sisan um a na san nak leh bang hangin Jesu min tawh kituiphumna nial lai ding na hiam? Jesu sisan in hong it takpi ing na cih leh mopuan ahi Jesu min tawh na kituiphum nop loh phamawh hi. Zuthawl zu sanga mo lakna a ut lo kua om hiam? Hong gen un, thei nuam liang ing. Zuthawl zu ne a kiten ding tuni ciang dong mi ut a mi tampi tak a kiten mah bangin, Jesu i hong sisan hong piak, Jesu i sisan tawh zuthawl hong piak pen sanggam u le nau tawh sang khial ken, sang taktakin, um ziau ken le um taktakin. Zuthawl zu ne napi a mo lakna a pai nuam lo om lo mah bangin, tulai khangnoten kingaingai nin kitengteng ni, kingaingai nin a kiteng vet kei ni a cih tawh kibang hi. Dei gensa. Sisan ciang upna pen kim nai kei. Jesu sisan lahsang pomkhin mopipa Jesu hong la ding, hong lak theihna dingin, mopawi sungah lut theihna dingin tui le Kha Siangtho tawh suakkul hamtang hi. Jesu in ah nang le kei pen a mawkmawk dingin ah a zi ding la lo a, a banban in ah leitung nupa nungak le tangval a banban a sepkul ahih manin, gupkhiatna i cih zong a banban a sepkul a, tua i sep banga i zuih le i sep toh ciatciat le Jesu zi ding ahi hi. Halleluiah. Leitung mite zi vai-ah a banban a sepkul, zuihkul le Jesu zi ding pen bangzah ta thupi zaw kan ahi hiam? Molakna, mopawi sim ding ut mahmah napi-in a mopawi puan silh nuam lo kua om hiam? Mopawi puan, mopawi sim a mopawi puan silh nuam lo numei om vet lo ding ahi ve. Tua ahih manin ah sisan naisan lakah na kitomtom kong mu hi, Ezekiel a lian 16 a neu 6na. Sisan naisan lakah na kitomtom kong mu hi a cih tak ciang, Jesu sisan lakah lamin dianga nopsakna a cih ciang hi a. Naupang khat sisan naisan lakah suahtungin a tawm kei lecin sisan naisan lakah kitomtom le si ding ahih manin topkul ahih mah bangin, na pumguak a om kim lai, na puan tawh kong khu a, na zumhuaina teng kong selcip hi, tenpih dingin kong kiciam hi. Sisan naisan lakah omsuak ding Topa in hong deih lo a, Jesu kivui hi. Tua puan bek tawh thokik hi, Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Halleluiah. Tua Pasian Kha Siangtho i san theih loh hi thei lo hi. Pasian Kha Siangtho pen i san theih loh phamawh hi. I san loh phamawh hi, hi zaw hi. Bang ci leh Jesu pen ka Pasian hi ci i san loh phamawh hi. Na san theih kei leh maw, sanggam u le naute, lipkhap huai mahmah hi, hong gensuk ning ei. Sisan ciang um, kal khat. Jesu min tawh kituiphumna kal nih. Tuate in hong lenpih lo ding, hong lengtosak ding, hong lato ding pen Kha Siangtho kisam hi. Pasian kiang na tun theihna ding Kha Siangtho kisam a, si tawh, tui tawh, kha tawh a ci ahih manin a kim a na nei ding a kul ahi hi. Ahi hangin tua i sih khit ciangin hong thosak Jesu sisan hi lo a, Jesu min a tuiphumna hi lo a, Jesu Kha Siangtho in hong thokiksak ding ahi hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin Jesu sisan sang thei i hih leh Jesu Pasian a san theih loh mawhna pen sih thamcing mawhna ahi hi. A sisan le a pumpi khen kei in, khen kei ni. Thangah zawkzawk ka san ding hi ci-a up ding hi lo a. Tua ahih manin Jesu in, kei in tua pa ka hih lam nong up kei uh leh na mawhna uh na sihpih ding ci ahih manin, Mosi tungah tua pa ka hih lam, Mosi tungah thupia pa, Abraham tungah thupia pa, Jesu in kei ka hi a, tua pa ka hih lam na up kei uh leh na mawhna uh na sihpih ding uh hi, ci hi. Tua ahih manin Eden huan a singgah na nek loh, a nete mah bang, na sih mah bangin, sanggam u le naute, Eden huan a singgah nang ne lo hi teh. Ahi zongin a nete bangin na sih mah bangin kisi hi. Jesu Pasian a san theih lohna pen singgah ne lote bang a kisih mah bangin sihna, a tawntung sihna hell tawh kinai mahmah hi teh. Jesu pen Pasian a na san loh phamawh hi. Hell gam na ut kei leh. Jesu Pasian i san theih loh mawhna pen Jesu a thatte mah tawh Pasian in hong ciaptehsak hi. Rom a lian 5 a neu 12na ci hi. Tua ahih manin Jesu min a kituiphumna in bang hiam cih leh ama min tawh mawhmaina hi. Hong gumkhia hi. Ama min tawh mawhmaina ban hong gupkhiatna min hi. Sawltak a lian 2 a neu 38, Luka a lian 16 a neu 16na ci. Jesu min tawh kituiphumna hangin kisilsiangna hi. Korin masa a lian 6 a neu 11. Jesu min tawh kituiphumna in bang hiam? Ciaptehna ahi hi. Lungdam Johan masa a lian 5 a neu 8na. Jesu min tawh kituiphumna in bang hiam cih leh Khazih Jesu min bang puan bang mopuan hi a, Galati a lian 3 a neu 27na gen hi. Halleluiah. Tua pen mawhmaisakna hi a, Peter in na mawhna hong mai, na mai, a mai theih nadingin Jesu Khazih min tawh kituiphum un ci a min, na mawhna a mai nading Jesu min tawh kituiphumna bek Lai Siangtho in hong gen hi. Kha Siangtho ngahna zong hi. Sam mi pan teel mi ngahna zong hi. Bang hang hiam cih leh a ciamsate in note le na tate uh ahi zong gamlapi om i Topa Pasian le a sapsa mi khempeuh ding ading ahi hi. Sawltak a lian 2 a neu 39na. Jesu min tawh kituiphumna in Jesu ading taktak, Jesu zi ding taktak kiciamna hi a, nungak le tangval a kitenna, a kitenna a kiciam mah bangin Pasian ading, Pasian zi dinga kiciamna taktak ahi hi, Jesu min tawh kituiphumna. Halleluiah. Gupngahna zong ahi hi. Marku a lian 16 a neu 16. Tua manin Jesu min tawh kituiphum nuam a lo a, Jesu min tawh kituiphum nuam lo a, tua ciaptehna na neih kei leh maw, bangin hong ciamteh ding hiam cih leh Satan nambat 666 in hong ciamteh ding hi. Bang ciamteh leh Johan masa a lian 5 a neu 7 pan simsuk lecin, si tawh, tui tawh, kha tawh teci pang thum. Na pumpi tungah teci pang thum, ciaptehna na neih kei leh, Pasian ciaptehna na neih kei leh, ni tawm ni ciang Satan hong ciaptehna 666 in nang ciamteh ding ahih manin, 666 ciaptehna ut zaw maw, Jesu hong ciaptehna ut zaw na hiam? Halleluiah. Vantungah thum om bialbual a, tuate a ut un ciamteh ding cih bang hi lo, Pasian khat bek ahi. Tua ahih manin sanggam u le naute aw, na khutlum ah na thah loh hangin Jesu Pasian ahi lam thei, na san thei loh na pen Lai Siangtho in Jesu a thatte mah tawh na mawhna kikim ah hong koihsak ahih manin, Jesu a thatte in Jesu ahi lam thei kha lo, thei lo ahih man that, that lo ahih man mawh, mawh ahih man si ding. Sihna pan suahtak nadingin na mawhna hong kimaisak theihna ding Jesu min tawh kituiphum ciat un ci hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Halleluiah. Tua manin na mopipa hong pai ding hi ta hi, sanggam u le naute aw. Na mopuan na nei mah hiam, Jesu tawh kiten nading hi na? Korin masa, Korin nihna a lian 11, a neu 2na, i lawmpa deihdan a siangtho nuntak ding. Lawm kingai ding na, lawm ngaihpa ka zuhsaih lo, lawmnu ka zuhsaih lo ci pen itna man hi lo hi. Na zi pen mi zi, mi a tawh buai kawikawi hen la, mi tawh lumkhawm kawikawi leh na lung a kim diam? Sanggam u le naute, hih Korin Lai Siangtho ah a lawmpa deihdan in kizem ding, a lawmpa deihdan in gamta ding cih manin, na pasal a ding khangkhat na nuntak sungin na deih, a deihdan man na nuntak mah bangin, a tawntung a i pasal ding Jesu deihdan kan ding hi hang. Halleluiah. Jeremiah a lian 2 a neu 32na, nungak khat a kizemna mangngilh thei hiam? Ahi zong ka mite in ah hong mangngilh uh hi, a kizemna keite hong mangngilh uh hi. Pawlkhat aw, sanggam u le naute aw, nidang a na sahlan-saknate koi teng om ta hiam? Nungak in a kizemna mangngilh thei hiam ci ahih manin, nang na kizemna, Jesu hong zepna mopuante mangngilh kha khop zah in leitung buaina, leitung nopsaknate na delh kha hiam? Tua teng panin tunin a thakin kong sam hi. I lawmpa Jesu idea tawh kigingin kithawi ciat ni. Mangmuhna a lian 19 a neu 6 pan 7na. ei deih dan a kizem dingin ah Topa in hong teel lo a. Mangmuhna a lian 19, a neu 6na pan sim leng. Tua laitakin mihonpi aw, tui lianpi aw, nakpi takin ging, aw ging aw, bang kampau aw in, Halleluiah, bang hang hiam i cih leh vanglian Topa Pasian in a mang hi. Lungdamin nuam ni, ama min phat ni, bang hang hiam cih leh tuuno zipi hun hong tung zo hi. A lawmnu in a kigingkholhsa in a om hi. A siangtho a ngo mahmah saihadial puansilh in, saihadial puansilhna thu a ngah hi. Bang hang hiam i cih leh tua saihadial puan in mi siangtho dik gamtatna ahi hi. Sanggam u le naute aw, Jesu tawh kitenna mopuan taktak in cin pen Jesu min tawh kituiphumna hi a, Jesu tawh kitenna ding mopuan na neih nai kei leh tunin na lungsim hong inla Jesu a ding kipia in. Jesu kei thah hi kei, singgah Eden huan a kei nek hi kei ci kha ken. Singgah tuna kuaman ne kha kei mah hang. Ahi zong i nek khah lo Adam te bangin, a nete mah bang, i sih mah bang, i sih lawh mah bangin, Jesu ei khut lumin that kei mah hang. A thatte mah bangin, i mawh bangin, tua i luahsuk mawhna le i thah Jesu i mawhna mai nadingin Jesu Khazih min tawh kituiphum ding hi hang. Topan telsiamsak ta hen. Jesu hong pai baih ta ding hi, sanggam u le naute aw, khamuang nawn ken. Tua ahih manin lamlui ahi Lamka bom ah ding unla, Lamka bom ah ding unla, lamlui ahi lam, lamlui ahi lampi dong un ci hi. Sanggam u le naute, lam thak sial dingin ah Jesu in hong deih lo a, lamlui ahi sawltakte upna a um dingin, lamlui ahi Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian a um dingin mi khempeuh a thakin kong hopih hi. I genna khempeuh Jesu Pasian in minthanna ngah ta hen. Ka lungdam, thungetna nei ni. Halleluiah, amen. Vanglian Pasian, tawntung Pa, nopsakna kumpi Jesu ka Pasian, nangman tunin Topa online ah kikhawm mi khempeuh Topa Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Dam lo mi khempeuh in damna ngah hen la, suakta lo mi khempeuh in suahtakna ngah hen la. I sermon hangin ah Topa aw, mi khempeuh Topa nga za ngai mi khempeuh cih, aw, kilamthakna ngah nadingun hih sermon in ah Topa na hopih ngiat ta in. Tuni ka hun uh a pan a pan a laizang a tawp dong nong kithuahpihna hangin na tungah lungdam thu kong ko hi. Aw, ka nuntakna hute uh Topa mailam ah kawm lai inla, nangma tampipi hong phat zosak inla, nang a ding hun tampipi a zang zo nuntakna nong zatsak ding leh, tu laitakin ah Topa kikhawm thei kei mah ta se leng, aw, mailam ah Topa nangma biakinnte a manlang thei pen ah nong hon ding leh, aw, nangman company te zong Zoom te nong hon ding ut in, aw, pawlpi mi sungah leitung gambup mun tuam gam tuam ah om mi khempeuh tungah, aw, nopna daihna hong tungsak ta in cin. Aw, ciang nong gualzawhpih hangin lungdam thu ko in Jesu na min in ka hun khempeuh a thakin ka mailam kalsuanna uh kong ap hi, Jesu ka Pasian aw.